berkeliaran di ormas besar di Muhammadiyah dan Nahdlatul Ulama untuk taktik adu domba. Waspada, waspada dari titik-titik FPI, FPI. Waspada, waspada dari titik-titik FPI, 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 FPI. Hizbut Tahrir atau HTI bekas orangnya nimbrung di partai politik yang ketua umumnya kasus korupsi sapi. Di zaman pemerintahan dua Pantendu ya, taulah partai yang pegang Menkominfo. Hei Rupaji, hei Rizwani, hei Tifa, hei Edi Durjana, hei Amin Rais, kawan pemimpin Hizbut Tahrir dan Front Pembela Huruf Waris.